В эфире совместный проект «Радио Крым Реалии» и Первого канала Украинского радио. Слушайте «Радио Крым Реалии» на средних волнах. Частота 549 кГц в 7:30 утра и днем в 12:10. Теперь мы с вами 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Радио Крым Реалии 105,9 FM. Крымчане имеют право знать. Здравствуй, дорогой Крым! В эфире с вами Александр Голубов. Напомню, слушать нас вы можете на средних волнах на частоте 549 кГц в 7:35 и 12:10 в Крыму и на материковой части Украины, а также на 105,9 FM круглосуточно. Крымчане могут бесплатно звонить в эфир по телефону 8 800 10 06 926, повторюсь, 8 800 10 06 926, а номер телефона для жителей материковой Украины 044 490 31 18. Тема дня. Сегодня мы поговорим о судьях, точнее, об одном из наиболее одиозных из крымских судей. Напомню, что украинские правоохранители объявили в розыск бывшего главу апелляционного суда Автономной Республики Крым Валерия Чернобука. За что его разыскивают и есть ли шанс, что он понесет наказание? Почему он оказался в розыске лишь через 4 года после аннексии и чем занимаются судьи-предатели в Крыму? Есть ли шанс привлечь их к ответственности? Обо всем этом мы поговорим в ближайшие 25 минут. Крым в центре внимания. Итак, с нами на связи уже сейчас Светлана Блудова, начальник управления прокуратуры Автономной Республики Крым. Светлана, приветствую вас. Кажется, сейчас у нас ее нет на связи, как оказалось, но, тем не менее, мы попытаемся связаться с ней буквально сейчас. Перед этим хочу рассказать, что до эфира мы связались с крымским журналистом Сергеем Акрушиным, который внимательно следит за историей Валерия Чернобука, и попросили рассказать, что было известно в Крыму о Чернобуке еще до 2014 года. Давайте послушаем. Так, мы ждем пока нам включат звук. Я же напомню, что мы говорим о деле Валерия Чернобука, бывшего главы апелляционного суда Автономной Республики Крым. Будем пытаться разобраться, за что его разыскивают, есть ли шанс, что он окажется, что он понесет наказание, и попытаемся выяснить, почему он оказался в розыске лишь через 4 года после аннексии. Я напоминаю, что вы слушаете радио Крым Реалии. Вы можете звонить нам по бесплатному номеру телефона 8 800 10 06 926. Номер телефона для жителей материковой Украины 044 490 31 18. Не забывайте писать нам в Твиттере, заходить на наш сайт, там можно смотреть прямые видеотрансляции эфиров и комментировать их. Как обойти блокировку Крым Реалии? Не удается получить доступ к сайту Крым Реалии? Скачайте и установите программу «Псифон» через поисковик на компьютер или смартфон. Когда соединение установится, заходите на нужные сайты через обычный браузер. Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. Итак, мы продолжаем наш разговор. Мы говорим о деле господина Чернобука. Мы сейчас пытаемся связаться с прокурором Автономной Республики Крым Светланой Блудовой. К сожалению, она до сих пор так и не вышла на связь. Напомню, что господин Чернобук известен многими делами. Прежде всего тем, что он призывал крымских судей к тому, чтобы предать Украину, к тому, чтобы перейти на сторону Российской Федерации и примкнуть, так сказать, к аннексии. Также он известен тем, что своей деятельностью в апелляционном суде. Мы продолжаем сейчас звонить нашему спикеру, но, тем не менее, вернемся к журналистским... Нет, все-таки говорят, что есть Светлана Блудова, начальник управления Автономной Республики Крым. Светлана, здравствуйте. Светлана, здравствуйте, вы слышите нас? Доброго ранку, да, я вас...
Благодарю, что связались с нами. Скажите, пожалуйста, вы могли бы рассказать, на каком этапе сейчас находится расследование дела господина Чернобука? Зараз триває досудове розслідування в даному кримінальному провадженні. Якщо трошки повернутися, в минулому році, в червні минулого року, заступником Генерального прокурора було визначено підслідність за слідчими прокуратури Автономної Республіки Крим у кримінальному провадженні за фактом державної зради Чернобуком. Це було фактове кримінальне провадження. За рік слідчими прокурорами прокуратури Автономної Республіки було проведено ряд слідчих дій, призначено декілька експертиз, які тривали досить тривалий час, оскільки вони достатньо складні. І також допитано багато свідків, які були безпосередніми свідки, а також ті, хто працював на той період суддями в Криму. І в цьому місяці, 11 липня, було повідомлено про підозру Чернобуку, громадянину України, Чернобуку Валерію Івановичу. 11 липня. А скажите, пожалуйста, а вот все-таки многие вещи о господине Чернобуке были известны еще даже до 2014 года. Многие журналисты-расследователи писали о нем до этого. Потом, понятно, события аннексии и его действия после этого. Почему вот уголовное дело против него открыто только сейчас, и только сейчас он объявлен розыск? На дворе все-таки июль 2018 года, то есть больше 4,5 лет фактически прошло з моменту начала анексії. Так, дійсно, всім відомо, це студіозна особистість, про яку відомо було не тільки на території, яка зараз окупована, тимчасово окуповані території, а також і на материковій частині. І не тільки правоохоронцям, але й дійсно, як ви сказали, багато журналістів виступало, багато репортажів було на телебаченні. Досудове розслідування, як я вже сказала, проводилось до червня минулого року Генеральною прокуратурою. Стосовно суддів, зрадників суддів, які перейшли на бок окупантів, допомагали і зараз допомагають окупаційній владі в Криму, здійснювалася Генеральною прокуратурою, слідчою Генеральною прокуратурою. Слідчими прокуратури Автономної Республіки Крим стосовно суддів досудове розслідування не здійснювалося, в тому числі і Чернобука. З червня минулого року, після того, як керівництвом Генеральної прокуратури визначили органом досудового розслідування прокуратури Автономної Республіки Крим, почали проводити досудове розслідування, проводити слідчо оперативно-розшукові дії з працівниками СБУ, які супроводжували дане кримінальне провадження. І за рік ми зібрали достатньо доказів, які дали нам зараз змогу повідомити останнього про підозру, вчинення особливо тяжкого злочину. Угу. А скажите, пожалуйста, а вот другие дела судей, которые перешли на сторону Российской Федерации во время аннексии, они также расследуются, потому что о них, к сожалению, широкой общественности известно намного меньше? Так, розслідується, наскільки відомо, в принципі, і по роботі, а також з інтернету, з Генеральною прокуратурою проводиться досудове розслідування стосовно всіх суддів, там їх сотні, чесно кажучи, це інформація, яка не належить Секретарю Автономної Республіки Крим, ми ніякого відношення до цього не маємо, тому я більш детально не можу говорити. Але розслідується стосовно суддів також кримінальне провадження, багато обвинувальних актів, я знаю, в судах зараз перебувають, яким було здійснено спеціальне досудове розслідування, оскільки всі підозрювані на даний час обвинувачені перебувають на окупованій території, то расследуется. Угу. А вот скажите, пожалуйста, все-таки большинство из этих судей явно не собираются появляться на территории континентальной Украины, особенно когда вот они объявлены в розыск. Какой есть шанс, что они понесут какое-то реальное наказание? То есть есть ли какие-то механизмы у украинского государства, чтобы наказать таких судей?
Так, є багато було змін до кримінально-процесуального законодавства, в тому числі з урахуванням ситуації, яка зараз склалася в Україні. Є спеціальний порядок розслідування щодо осіб, які також перебувають на окупованій території. Трошки облегшили, оскільки раніше необхідно було, щоб особа перебувала у розшуку, крім того, що в державному, також міжнародному, а для того, щоб швидше і розслідувати дані кримінальні справи, були зміни внесені, і особи достатньо того, що у нас є інформація, що особа перебуває на тимчасово окупованій території. Якщо ми встановлюємо, що особа перебуває на тимчасово окупованій території, слідчі з прокурором звертаються до суду, до слідчого судді з відповідним клопотанням, отримують дозвіл на проведення спеціального досудового розслідування. Обвинувальний акт в порядку, передбаченому КПК, відправляється потім до суду, і вже судом розглядається обвинувальний акт тільки з захисником, який призначається держави, або є навіть випадки, коли вони укладають угоди з платні захисники. І здійснюється звичайний судовий процес, тільки без особи. Мгм. А скажите, пожалуйста, если мы вернемся все-таки к делу Чернобука, то есть он утверждал, что он никого не призывал переходить на сторону Российской Федерации. И вот сейчас господин Иванец, первый заместитель прокурора Автономной Республики Крым, утверждает, что Чернобук находится на территории Украины. Есть шанс его поймать и такие, чтобы он предстал перед судом? Слідчим, коли стало відомо, що він не буде з'являтися до слідчого і не з'являється до слідчого на повістки, які були залишені його матері відповідно до вимог чинного законодавства, і взагалі, коли зрозуміло було, що він не буде з'являтися до слідчого прокуратури Автономної Республіки Крим, слідчого було оголошено в розшук. Також він зараз особа, яка розшукується, про інформацію, оперативну інформацію, яка в нас є, на відповіді наші, то він зараз є на території України. Вживаються заходи щодо його встановлення місця знаходження і доставки його до суду для розгляду клопотання щодо обрання міри запобіжного заходу. Светлана, благодарю вас. И у нас просто режиссеры говорят, что есть звонок. Давайте послушаем. Возможно, у слушателей есть вопрос к вам. Добрый день, вы в эфире. Алло. Добрый день, вы в эфире. Слушаем вас. Представьтесь, пожалуйста. Да. Я вот сейчас это самое, про этого судью идет разговор. И это самое. Вы сейчас говорите против него уголовная ответственность. Вы хотите, когда Крым перейдет в состав Украины, тогда придется кого? Тогда придется пересадить половину населения. Это будут входить военнослужащие, госадминистрации, руководители всяких подразделений. Потом И в чем судьи, вас... как вы говорите. Мы поняли. Потом те, кто участвовал в выборах. В чем ваш Это вопрос? В чем ваш вопрос? Пересадить. В чем ваш вопрос? Вопрос. Неужели потом будет вот это преследование всех людей этих, Понятно. которые принадлежат? Понятно. Благодарим вас за вопрос. Светлана, вот понимаю, что гипотетически сложно рассуждать, но как будет действовать украинская прокуратура в случае, если окажется, что Крым вернется под контроль Украины и, соответственно, появится огромное количество людей, которые так или иначе сотрудничали с местными оккупационными властями? Так, питання зрозуміло. Дійсно, це питання весь час у нас виникає, і в нашого керівництва виникало. Спочатку, то як вони прийшли на посаду. І кожна особа, кожен держслужбовець або кожна особа, яка знаходиться зараз на території окупованій території, не буде переслідуватись відповідно до Кримінального кодексу.
тим паче за особливо тяжкий злочин, ми перевіряємо причетність кожної особи саме до вчинення державної зради. Вона повинна бути в активних діях, які вони допомагають в проведенні підривної діяльності. Аби це повинно бути, як у Чорнобука, він допомагав окупаційній владі впроваджувати судову систему Російської Федерації на окупованій території, законодавство Російської Федерації. Тобто його дії активні, так як депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим, які голосували за низку рішень, які надали змогу окупаційній владі провести той же референдум, а також підписати відповідні документи і розпочати роботу так званих органів, самозваних органів. Тобто кожна особа перевіряється на активність. Сам факт роботи це не є державним злочином, в принципі. То я так гадаю, що нема звичайному держслужбовцю або особі, яка працює там в МНС і допомагає народові, який нашому українському народу, він не буде нести кримінальну відповідальність. Светлана, благодарю. У нас есть еще один звонок. Слушаем вас. Добрый день, вы в эфире. Нет, то, к сожалению, сорвался. Что ж, Светлана, я искренне благодарен вам за ваши комментарии. Напомню, на связи с нами была Светлана Блудова, начальник управления прокуратуры Автономной Республики Крым. Также хочу сказать, что до эфира мы связались с крымским журналистом Сергеем Акрушиным, который внимательно следил за историей Валерия Чернобука, и попросили рассказать, что было известно в Крыму о Чернобуке до 2014 года. Давайте послушаем. Чернобука назначили главой апелляционного суда Крыма в 2011 году. Тогда как раз президент Янукович выстраивал судебную вертикаль, которая подчинялась ему. Тогда Андрей Портнов возглавил, так скажем, судебный отдел в администрации президента. И вот это совпало с очередным витком карьерного роста господина Чернобука. Но Чернобука называют креатурой Портнова. Таким образом, он появился в Крыму, возглавил апелляционный суд. С ним было связано пара скандалов, которые говорили о такой косвенных доказательствах коррупции, потому что Валерий Чернобук, например, очень пышно праздновал свои дни рождения, пресса писала о том, что к нему целые вереницы, там волхвов парками приходили и так далее. Было несколько таких скандалов. Но, конечно же, познакомился я с ним уже в 2014 году, когда началась оккупация Крыма, и Центр журналистских расследований, в котором я тогда работал, он вел сайт-проект, это бюро судебной информации, мы отслеживали все, что происходит в крымских судах, и, конечно же, мы задались вопросом, что происходит в судах в то время, когда Россия ведет оккупацию Крымского полуострова, устанавливает в Крыму свою оккупационную власть. И мы связались с пресс-службой апелляционного суда Крыма и договорились об интервью. И вот тогда, в марте 2014 года, мы записали это интервью с Валерием Чернобуком. Там он до интервью нам говорил, что он остается председателем апелляционного суда, что он переходит служить России и обращается к судьям, ко всем, что они не нарушают присягу судьи, если остаются работать в крымских, но уже оккупационных судах. И вот предлагаю, собственно, послушать фрагмент из интервью Центра журналистских расследований, о котором рассказал Сергей Макрушин. Чернобук в интервью весной 2014 года действительно настаивал на том, что переход крымских судей на сторону России в Крыму не нарушение закона Украины и не измена. Давайте послушаем. Мы принимали присягу не президенту, мы принимали присягу не народу, мы принимали присягу судьи, она так называется. Поэтому ни один судья, который решил остаться работать судьей в апелляционном суде, в местных судах Республики Крым, не нарушают присягу судьи Украины. Это как присяга, как клятва Гиппократа на самом деле. То есть какая разница, в какой стране врач осуществляет свои функции. Главное, чтобы он делал это честно и не во вред своему пациенту. Судьи Крыма докажут то, что они уже не один раз доказывали то, что они способны учиться, способны принимать законные решения. Ну и мы сейчас штурмуем российское законодательство.
Суды Республики Крым работают на основании, первое, Конституции Российской Федерации, второе, на основании тех процессуальных законов, которые указаны в законе о порядке принятия в Российскую Федерацию и образованию ее в составе нового субъекта Российской Федерации. Давайте также узнаем, что происходило с Валерием Чернобуком дальше, после 2014 года, и как он выехал из Крыма. Следил наш коллега, крымский журналист Сергей Макрушин. Напомню, мы связались с ним до эфира. Давайте послушаем его прямую речь. Чернобог был очень активный в дни оккупации Крымского полуострова. Он лично засвидетельствовал представление Натальи Поклонской в фейковой прокуратуре Республики Крым. Он опубликовал на сайте, который находится в доменной зоне gov.ua, это украинский правительственный, по сути, да, портал. Он опубликовал там свое обращение к судьям, где призывал их брать российское гражданство. На этом сайте апелляционного суда Крыма был уже к тому времени российский герб. Но надеждам Чернобука на то, что он возглавит судебную власть уже в оккупированном Крыму, не суждено было сбыться, потому что у него, насколько мне известно, есть давний конфликт с Сергеем Аксеновым, и поэтому Чернобук оказался в списке персон нон-грата, персон, которым нежелательно быть на территории Крымского полуострова, и очень скоро вынырнул уже на материковой части Украины. Там он не растерялся, он записался в АТО, послужил 45 дней начальником бани в тылу АТО, где-то вот под Днепропетровском. И после этого был переведен указом президента Порошенко на должность в апелляционном суде Днепропетровской области. Работал в городе Кривой Рог. Конечно, это ситуация, когда человек сначала передает в Крыму судебную власть в руки оккупантам, а потом продолжает выносить решение именем Украины уже на материковой части, не могла пройти мимо нас. Мы о личности господина Чернобука постоянно говорили, постоянно поднимали эту тему, как и Центр журналистских расследований, да, вот чье интервью сейчас является одним из основных материалов в деле, так и другие средства массовой информации к этой теме подключились, потому что очевидно, то, что сделал Чернобук, этому должно дать оценку как минимум следствия и суд. И мы эту тему не оставляли. Доходило даже до такого, что вот Чернобук, он продолжал выносить решения именем Украины в городе Кривой Рог, пока мы к нему туда не приехали, и он тогда только сказал, что он увольняется из судебной системы. Но после того, как его уволили, постановлением Верховной Рады Украины за нарушение присяги, он попытался возобновиться на этой должности. И, насколько мне известно, он этих попыток не оставляет до сих пор. То есть вот такую вот фактически безнаказанность мы видели на этого человека. Вот за эти 4 года он себя довольно-таки спокойно чувствовал на украинском материке. И последние годы он работал даже советником мэра города Днепра. И напомню, что мы говорим о деле Валерия Чернобука, которого объявили в розыск. И давайте послушаем выводы Сергея Макрушина об этой истории. Почему именно сейчас это дело, я не знаю, но единственное, что я могу сказать, что я очень надеюсь, что прокуратура, она не зря работала 4 года до того, как вынести Чернобуку подозрение о совершении преступления. Надеюсь, что у прокуратуры есть много доказательной базы надлежащего качества, которое позволит действительно дать суду исчерпывающую оценку тому, что этот человек делал в Крыму. Реабилитироваться ему пришлось, когда он понял, что в Крым ему вход уже заказан, в Крыму у него не получилось, а единственная территория, где у него есть еще какие-то перспективы, это материковая часть Украины. Я думаю, что мотив у него был такой, это мое личное мнение. Сейчас на здании апелляционного суда Крыма висит вывеска «Верховный суд Республики Крым». В этом тоже заслуга Чернобука, насколько я могу судить. Должность главы апелляционного суда Крыма, она воспринималась в принципе как должность руководителя, да, высшая, наверное, должность в судебной ветви судебной власти Крыма. Те судьи, которых Валерий Чернобук склонял к измене, призывал сменить гражданство на российское и перейти на судопроизводство по российским законам, вот эти судьи очень часто встречаются нам, когда мы говорим о политических преследованиях, о политически мотивированных делах. Вот эти люди, которых Чернобук склонил к измене, вот эти судьи, они сейчас устраивают политические процессы над патриотами Украины в Крыму. И об этом тоже нельзя забывать, говоря о том, что сделал Чернобук. Что ж, напомню, это был Сергей Макрушин, крымский журналист, который внимательно следил за делом Валерия Чернобука.
Собственно, об этом деле мы и говорили в нашем эфире, о том, что он сейчас находится в розыске и, по данным прокуратуры, до сих пор на территории Украины. В студии с вами был Александр Голубов, радио Крым Реалии. Мы услышимся буквально через пару минут. Слушайте радио Крым Реалии на средних волнах. Частота 549 килогерц в 7:30 утра и днем в 12:10. Теперь мы с вами 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Радио Крым Реалии 105,9 FM. Крымчане имеют право знать. А мы продолжаем эфир радио Крым Реалии. У микрофона с вами Александр Голубов. Напомню, слушать нас вы можете на 105,9 FM круглосуточно. Крымчане могут бесплатно звонить в эфир по телефону 8 800 10 06 926, а номер телефона для жителей материковой Украины 044 490 31 18. Тема дня. Мы поговорим сегодня о напоминании Международного суда ООН. 19 июля он сообщил России об обязательствах отменить, точнее напомнил, об обязательствах отменить запрет деятельности Меджлиса крымских татар. Согласно сообщению Украинского министерства иностранных дел, в четверг Международный суд ООН проинформировал украинскую сторону о своей позиции по выполнению Россией приказа суда от 19 апреля 2017 года, которым Москву обязал воздерживаться от ограничений в отношении прав крымско-татарского народа, хранить свои представительные институты,
включая Меджлис. Российская Федерация нарушила этот очень четкий приказ и так не сняла свой запрет на деятельность Меджлиса, который впервые был введен в апреле 2016 года. В своих письмах к сторонам суд подтвердил обязательность выполнения этого приказа и обязал Россию к 18 января 2019 года проинформировать о конкретных принятых шагах, направленных на выполнение этого приказа. Об этом цитируют сообщения. Итак, будет ли Россия выполнять требования ООН, какие санкции грозят России за неповиновение и может ли Меджлис восстановить деятельность на полуострове? Об этом всем мы будем говорить в течение ближайших 25 минут. Крым в центре внимания. На связи у нас Александр Мусиенко, руководитель Украинского центра военно-правовых исследований. Александр, доброе утро. Вітаю вас, добрий ранок. Благодарю, что связались. И вот первый вопрос. В чем, по вашему мнению, причина невыполнения Россией этого приказа суда ООН? Почему Россия может позволить себе не делать этого? Розумієте, Росія може, на жаль, собі дозволяти це робити, оскільки міжнародним правом санкція єдина, в принципі, і єдині, які передбачені за невиконання таких рішень, це санкції Ради безпеки ООН. І розуміючи прекрасно, що фактично без Росії ці санкції ніхто на них накласти не може, оскільки вони будуть ветувати будь-які ці такі питання санкційні на засіданні Ради безпеки ООН, вони ведуть себе от таким чином, ігноруючи норми міжнародного права, розуміючи, що в принципі як такої відповідальності за порушення невиконання оцього проміжного рішення наказу Міжнародного суду немає. Можливо, відповідальність, коли вже буде остаточне рішення, тоді так, тоді маючи таке рішення на руках, Україна може апелювати до багатьох держав світу для того, щоб, можливо, навіть виносити це питання і на Генеральну асамблею ООН, і там просити про накладення і вимагати накладення санкцій на Росію. А зараз, на жаль, в принципі, інструментарій щодо ведення санкцій, він не такий великий, і тому Росія цим користується, знаючи фактично, що окрім таких от листів від Міжнародного суду ООН, більше не буде, ну скажімо так, жодних дієвих важелей впливу, на жаль. Александр, подскажите, пожалуйста, а вот в более далекой перспективе, если так можно сказать, например, для того же окончательного решения суда ООН, такое невыполнение предписаний может иметь негативные последствия для Российской Федерации? Ну, как дополнительный аргумент в пользу того, что такие права крымских татар нарушаются, и, соответственно, решение должно быть максимально жестким. Безумовно, це може мати, і воно негативно все-таки відіб'ється, і, в принципі, і на репутаційному іміджі держави, і на правовій позиції Російської Федерації. Я маю на увазі в Гаазі, Міжнародному суді. Але, знову ж таки, я думаю, що, можливо, десь росіяни думають, що вони зуміють зламати українську позицію, яка, як на мене, все-таки є на 100% правомірна. Можливо, вони на це сподіваються. Можливо, вони сподіваються, що певним чином вони будуть, знаєте, якось знаходити певні якісь покращення, придумувати і так далі, і так далі. Я маю на увазі покращення щодо ситуації з правами на папері фейкові. І на щось сподіваються. Але зараз очевидно, що вони жодних проміжних рішень виконувати не будуть. І, в принципі, це зараз вписується в доктрину російську правову про те, що вони, в принципі, вважають рішення своїх національних судів вищими за рішення міжнародних. І таким чином вони кажуть, що якщо є рішення Верховного суду про заборону Меджлісу, вибачте, ми жодним проміжним рішенням чи наказом Міжнародного суду рішення нашого Верховного суду скасовувати не будемо. А деякі російські вчені кажуть, давайте дочекаємося остаточного рішення, тоді вже поговоримо. Таким чином зараз вибудована правова доктрина в Росії, і в принципі вони рухаються в цьому руслі, в цьому контексті. Єдине, що на них діє, безумовно, це санкції, це арешти їхнього майна, наприклад, як ми бачимо з рішенням Стокгольмського арбітражу по газу, коли дійсно почали арештовувати майно, тиснути, тоді Росія готова починати щось виконувати і бодай домовлятися про виконання
цього рішення, там про якусь реструктуризацію і так далі. Тільки в таких випадках. А в тих випадках, коли вони бачать, що зараз санкції їм жодні не загрожують, вони дозволяють собі отак от нахабно і цинічно просто ігнорувати і не виконувати такі рішення. Александр, у нас есть слушатель на связи. Я думаю, что он будет не против задать вам вопрос. Добрый день, вы в эфире. Представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте. Меня Владимир зовут. Есть вопрос к эксперту по теме, довольно короткий. Слушаем. Вот смотрите, по Соединенным Штатам было несколько решений суда ООН. Там, по Гренаде, по Пуэрто-Рико. Вот, ни одно из них США не выполнили. Причем заявили, что они их выполнять не будут. Почему Россия должна выполнять? Мы что, дурнее всех, что ли? Давайте послушаем этот эксперта. Александр, вы слышали что-то про решение суда ООН по Гренаде, например? И почему США не выполняла их? Я вам хочу сказати, що коли було рішення, скажімо так, найбільш нашумівше 1985 року, яке стосувалось, наприклад, Нікарагуа, і Сполучені Штати були визнані винними в тому, що вони підтримували Контрас, повстанський загін, який мав фактично скинути тоді діючий уряд в Республіці Нікарагуа, то після цього були виплачені навіть ряд компенсацій людям, які зверталися потім в суди і які вимагали, скажімо так, компенсації внаслідок того, що внаслідок цієї війни постраждали. Але разом з тим Міжнародний суд продемонстрував позицію, що вони не бояться звинуватити навіть Сполучені Штати Америки. Тобто для них немає якихось обраних, які там можуть користуватися певними пільгами і певними привілеями. Тому інше питання, розумієте, що не настільки великий вплив має, на жаль, Міжнародний суд ООН, оскільки він обмежений статутом ООН. І він обмежений він обмежений інструментами, які створюються політично. Я маю на увазі Організацію Об'єднаних Націй і Радою безпеки ООН. І Рада безпеки фактично має дуже багато повноважень, іноді більше навіть, ніж Міжнародний суд ООН. І цим, безумовно, користаються. Але така модель виписана. Але знову ж таки, держава, яка є членом Організації Об'єднаних Націй, вона має дотримуватися статуту ООН. Статут передбачає як невтручання у внутрішні справи держави, те, що робить Росія постійно, так і не передбачає агресію чи анексію територій, так і не передбачає невиконання рішень міжнародних судів ООН. І цього треба дотримуватися. Апелювати, що десь хтось, чи Сполучені Штати, чи інша країна не виконували чи не виконують, це не є пояснення. Навіть якщо дійсно слід визнати, що Сполучені Штати, скажімо так, не завжди ефективно вдавалося притягувати до відповідальності. І Сполучені Штати не визнають деяких конвенцій, тих, що, до речі, визнає Росія в Європі, будучи членом Ради Європи, бо США не є членом Ради Європи, а Росія є. То Росія ігнорує і конвенції, ратифіковані нею, на відміну від Сполучених Штатів, бо Штати, принаймні, їх не ратифіковували і чесно в цьому зізнаються. Крім того, я хочу навести такі прецеденти і приклади, якщо ми вже говоримо про це, що американський суд засудив найманців компанії Blackwater, яких звинувачували в тому, що вони причетні до вбивств і поранень мирного населення в Іраку. І вони засудили цих людей, і ці люди на території Сполучених Штатів отримали реальні судові вироки і пішли до в'язниці. Нехай Росія покаже хоч один приклад, коли їхній суд засудив хоч одного найманця компанії Вагнера чи іншої військової приватної компанії, які вчинили злочини і безчинства в Україні, на Донбасі і в Сирії. І тоді ми скажемо, що приклади, скажімо так, що ці країни можна порівнювати. Александр, я прошу вас оставаться на связи. Я напомню нашим слушателям, что это радио Крым Реалии. Мы говорим о напоминании со стороны Международного суда ООН о необходимости Российской Федерации выполнять решение этого суда и разрешить деятельность Меджлиса. Вы можете звонить нам по бесплатному номеру телефона 8 800 10 06 926. Если вам есть что сказать по теме программы, звоните 8 800 10 06 926. Также к нашему эфиру могут
могут присоединиться и жители других украинских регионов по номеру 044 490 31 18. Не забывайте писать нам в Твиттере, предлагать там свои темы программ и заходите на сайт Крым Реалии, там можно читать наши материалы и смотреть прямые видеотрансляции эфиров. Как обойти блокировку Крым Реалии? Не удается получить доступ к сайту Крым Реалии? Скачайте и установите программу «Псифон» через поисковик на компьютер или смартфон. Когда соединение установится, заходите на нужные сайты через обычный браузер. Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. А я напомню, мы продолжаем говорить о напоминании Международного суда ООН о необходимости для Российской Федерации разрешить деятельность Меджлиса в Крыму. На связи с нами Александр Мусиенко, руководитель Украинского центра военно-правовых исследований. Александр, и у меня вот следующий вопрос. Подскажите, у нас есть сейчас только промежуточное решение, предварительное решение, точнее, Международного суда ООН, который еще не вынес окончательный вердикт, но уже требует от России признать деятельность, разрешить деятельность Меджлиса на территории аннексированного Крыма. Подскажите, пожалуйста, а вот если мы говорим об окончательном решении, как много времени будет необходимо, чтобы его получить? Це буде залежати від суду, як суд буде розглядати, тому що, скажімо, чітких норм регламентних по часових рамках, як таких, немає. Тобто суд може заслуховувати сторони, суд може вимагати і досліджувати додаткові докази, письмові матеріали, пояснення сторін. Тобто процес може розтягнутися як на 2, на 3, так і до 5 років. Потрібно це розуміти, тому що, як правило, спори в міжнародних судах, вони можуть тривати протягом 3, 5, 7 років іноді. От на такий період часу десь приблизно треба розраховувати. Але знову ж таки, це не значить, що рішення може бути раніше мною озвученого там терміну, або пізніше. Тут, скажімо так, важко прогнозувати, бо знову ж таки залежить від суду і від маси факторів, пов'язаних з дослідженням, доказів, з поясненням и так далее. Александр, и вот когда мы говорили о том, что это решение, уже окончательное решение, единственный способ заставить Россию выполнять, это уже последующее решение или Совбеза ООН, то есть в котором Россия имеет право вето, или же Генассамблеи ООН. Вот что необходимо, чтобы окончательное решение суда Организации Объединенных Наций попало на рассмотрение Ассамблеи? То есть она должна пройти предварительную процедуру в Совбезе для этого, или можно сразу же попытаться вынести какую-либо резолюцию на рассмотрение Генассамблеи? В принципі, скажімо так, повинно спочатку це питання виноситись на Радбез. Але будь-яка держава, в тому числі Україна, як член ООН, вони мають право готувати свої проекти. І під час з'їзду глав держав, які відбуваються, які приїжджають на Генасамблею в Нью-Йорк, будь-який президент і президент України має право озвучити з трибуни цей проєкт і попросити його підтримати. І в подальшому фактично лобіювати підтримання такого проєкту. Тобто немає жодних юридичних перешкод для того, щоб це робити. Хоча, я думаю, ви знаєте, що якщо буде рішення уже остаточне, мені здається, що і буде тиск на Росію, якщо Україна зуміє консолідувати позицію держав. Бо, скажімо так, ООН зрозуміло виступ з трибуни. Це все правильно, але потрібно працювати з нашими партнерами, з кожною державою, доносячи позиції про те, що потрібно вводити санкції, потрібно зобов'язати Росію виконувати рішення Міжнародного суду. Якщо така позиція буде, мені здається, що можна буде дотиснути поступово, але почала. Знаєте, тому що рішення буде містити не один пункт, а 2-3 щонайменше, поступово хоча б по одному пункту починала ці рішення виконувати, щоб були зрушення в цьому питанні. Ну, знову ж таки, з аналогією з рішенням Стокгольмського арбітражу. І мені здається, що
тоді шансів на успіх буде більше. Знову ж таки, за умови, що Україна грамотно і правильно заручиться підтримкою міжнародних партнерів, які будуть чинити також тиск на Росію в цьому питанні. Якщо буде рішення остаточно, мені здається, що я тут поміркований оптиміст і думаю, що все-таки Росія буде змушена почати його виконувати, як би там не було. А подскажите, пожалуйста, вот в принципе практика мировая, особенно вот когда мы говорим о каких-то таких правозащитных вопросах, она свидетельствует о том, что когда есть предварительное, возможно, потом полное решение суда ООН, страны все-таки стремятся его выполнять и устранять вот те нарушения прав человека, которые фиксируются судом? Розумієте, в принципі, з одного боку так. Ну, на ряді прикладів, там, наприклад, взяти можна африканські країни, де активно працює не тільки Міжнародний суд ООН, а Міжнародний кримінальний суд, де й не тільки притягують до відповідальності, а й засуджують колишніх президентів і глав держав. На жаль, це поки що стосується тільки африканського континенту. Але там є приклади, коли дійсно змінюється після рішень судів і політика держави, більше того, змінюється конституція, запроваджуються демократичні стандарти і стандарти дотримання прав людини. Там, в принципі, ми бачимо, що дійсно міжнародна юрисдикція дуже вдало працює. Ну і я вам хочу сказати, що, наприклад, в таких країнах, як от Пакистан, де коли відбуваються політичні вбивства чи інші злочини, там навіть без рішень міжнародних судів, коли є тиск ООН, коли є тиск міжнародної спільноти, певним чином ситуація виправляється, хоч і повільно, але змінюється хоч щось на краще. Тобто певні приклади, як би там не було, вони позитивні є. Я все-таки маю надію, що і коли буде рішення остаточне, і воно буде на користь України, бо важливо ще, щоб воно було на користь України. Тут важливо не просто зараз, знаєте, тішитись і проміжним рішенням, а розуміти, що треба довести справу до кінця і отримати позитивне для нас рішення. То все-таки вдасться тиснути на Росію, щоб вона це рішення бодай в якійсь частині хоча б виконала. Ну, Александр, вот напоследок хотелось бы спросить вас, а насколько вероятно, что вероятное решение Международного суда ООН в пользу Украины станет поводом для расширения санкций против Российской Федерации? Ну, я б не виключав такої ймовірності, хоча, знову ж таки, потрібно, в принципі, розуміти, що це, скажімо так, ми фактично, якщо Україна цього досягне, це буде хороша дипломатична перемога, бо ми змусимо вводити санкції за порушення прав людини. Так, це, наприклад, за аналогом списку Магнітського, фактично. Це буде додатковий, скажімо так, виток санкційного тиску. Бо поки що ми бачимо, що в зв'язку з порушенням прав людини проти Росії санкції не вводяться. Я маю на увазі, наприклад, за те, що Росія отримує українських політичних в'язнів, вони голодують деякі, і весь світ просить їх звільнити, і Росія це ігнорує, і ми бачимо, що, в принципі, окрім закликів і заяв, це все обмежується. Ну, жодних санкцій за це не вводиться. Тому якщо за невиконання рішень Україна зуміє в обхід, наприклад, Радбезу ООН, або навіть Генасамблеї від деяких держав, Сполучених Штатів, Європейських, досягти того, що будуть санкційні списки, як на мене, це буде немало важливо, і це можна вважати досягненням. Александр, и вот хотелось бы задать вам еще один вопрос. Дело в том, что кроме дела о совершении актов расовой дискриминации в рамках осуществления актов агрессии против Украины, вот так это дело называется, Украина инициировала дело против России с целью привлечения к ответственности за финансирование и поддержку актов терроризма. Буквально у нас минута осталась. Вы могли бы сказать, каковы перспективы Украины в этом втором деле? Ну, тут перспективи хороші, але, як на мене, не такі, скажімо, не настільки позиція поки що юридично 100%, як в справі по Криму. Все-таки потрібно надавати більше доказів в тому контексті, що є міжнародний збройний конфлікт, і Росія поряд зі своїми регулярними військами підтримує нерегулярні війська, які вчинають
терористичний акт. Як на мене, тут Україна трошки звузила все-таки свою позицію, довівши її тільки до фінансування тероризму. А як на мене, її треба було розширювати тим, що Росія вчинила повноцінну агресію і йде міжнародний конфлікт, війна збройний у нас, і потрібно ще розглядати питання, не окрім фінансування тероризму і терористичних актів, і в питанні про притягнення до відповідальності за вчинення военных злочинов и злочинов проти людяности. Александр, я благодарю вас за столь развернутый комментарий. Напомню, на связи с нами был руководитель Украинского центра военно-правовых исследований Александр Мусиенко. Мы говорим сейчас о напоминании Международного суда ООН, который проинформировал Российскую Федерацию о том, что необходимо воздерживаться от ограничений в отношении прав крымско-татарского народа, хранить свои представительские институты, включая Меджлис. Ну, то есть, переводя на нормальный язык, напоминает о своем решении и требовании к России разрешить деятельность Меджлиса в Крыму. И с нами на связи Кирилл Мартынов, политический обозреватель и доцент школы философии НИУ Высшей школы экономики. Кирилл, здравствуйте. Кирилл, приветствую вас. К сожалению, у нас пока нет связи. Я сейчас выясню, что у нас происходит. Кирилл, здравствуйте, вы слышите нас? Я вас слышу, да. О, прелестно. Благодарю, что связались с нами. И вот у меня сразу же вопрос. Вот у нас есть временное решение суда, Международного суда ООН, и судя по вот этим новостям, Россия пока не спешит выполнять его. Подскажите, в чем причина, по вашему мнению, что Российская Федерация продолжает не разрешать деятельность Меджлиса в Крыму? Причина заключается в том, что, конечно, Российская Федерация считает себя или хочет себя считать единственной такой политической структурой, которая легитимно действует на территории полуострова, и любые альтернативные центры и гражданские, и политические, конечно, жестко блокируются. А конкретно крымско-татарское сообщество, в принципе, считается, какие-то самостоятельные его такие недекоративные формы считаются просто вызовом тому политическому режиму, который в Крыму сейчас установлен, вызову, можно сказать, российской государственности. Подскажите, а вот по вашему мнению, есть ли у Международного суда ООН какие-либо рычаги заставить Российскую Федерацию выполнять свое решение? Или же вот это вот желание и дальше бороться с вызовом для российской государственности, назовем это так, оно будет превалировать, назовем это так? Вы знаете, здесь позиция российских властей, она очень циничная. Дело в том, что Россия уже в течение многих лет, если не десятилетий, является главным поставщиком в Европе в различные решений, принятых против государства и удовлетворенных жалоб со стороны граждан на нарушение тех или иных гражданских прав. Обычно это связано с Европейским судом по правам человека, и идет это в основном еще от чеченских войн, если статистику посмотреть. И цинизм здесь российский заключается в том, что до тех пор, пока эти требования можно там формально как-то удовлетворять в смысле назначения компенсаций в отдельных случаях и, естественно, полного игнорирования всех остальных требований, то Российская Федерация считает себя членом соответствующих международных институтов. И вот как-то так с такой ехидной улыбкой кивает, что мы вас услышали, что называется, и дальше ничего не происходит. Я думаю, что при том, что Россия никогда, конечно, не ставила вопрос о выходе из ООН и считает, наоборот, этот инструмент достаточно выгодным для себя с учетом особой роли России в Совете Безопасности ООН. В данном случае конкретных методов исполнения принятия этого решения в принципе не существует на уровне национального законодательства. Подскажите, пожалуйста, а вот есть какие-то инструменты, возможно, у других государств, вот, предположим, Соединенные Штаты, Европейский Союз, основываясь на решении Международного суда ООН, могут, например, усилить санкционное давление, и сможет ли это повлиять на запрет на деятельность Меджлиса в Крыму? Мне кажется, что санкционное давление сейчас на Россию достаточно велико, в том плане, что там стратегически мы видим, как российская экономика испытывает трудности на самых разных уровнях, и дальнейшее наращивание уровня санкций не очень выгодно самим западным странам, к счастью или к сожалению.
И поэтому, конечно, для того, чтобы санкции, вот ставки в этой санкционной войне были повышены, нужно, чтобы что-то случилось очень серьезное, в первую очередь затрагивающее интересы западных стран. И боюсь, что вот моральное давление, я думаю, что именно об этом здесь нужно говорить, со стороны суда ООН к таким факторам не относится в принципе. Что ж, Кирилл, благодарю вас за ваши комментарии. Напомню, на связи с нами был Кирилл Мартынов, политический обозреватель и доцент школы философии Высшей школы экономики. Мы говорили о решении суда, Международного суда ООН, который вновь потребовал от Российской Федерации разрешить деятельность Меджлиса на территории Крыма. С вами в студии был Александр Голубов. Это было радио Крым Реалии. Услышимся.